أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жакъа цо особо неприятный гӀадинаб тема букӀине батила нилъее. Гьанже кигӀан лъикӀ гьечӀониги, бицинчӀого гӀоло гьечӀоха. Заманалъул унтиги, цинги гъоб бидгӀа агьлуялъул хӀакъалъулъ абулеб буго, обществоялда гьоркьоб гьаб бидгӀа баккизабулеб, бижизабулеб халкъ букӀунаха гъоб цо определённый категория гӀадамазул. Гьанже гъов бокьарав чиясул цо мунагь-хатӀа щиб бугониги жоха загьирлъараб заманалда. Загьирлъи щибха, мисал, магӀсияталда хьвадулев, цинги хӀарамлъи гьабулев, мунагьал гьарулев чи вукӀуна. Цинги гъосул гъоб халкъалда церехун загьир гьабизе ихтияр букӀунаро, шаргӀалда рекъон нилъеца гъосие насихӀат гьабизе ккола. Вачун отдельно бицун, бичӀчӀизабун, кантӀизавун, вагӀза гьабун, гьедин гьабизе тӀадаб букӀун нилъер щивасдаха гъодинан цо мекъаб нухалде ккарав, мекъаб жо гьабулев, мунагь гьабулев чи вихьараб заманалда. Гьанже ва аммайилан абулеб буго гӀалимзабаца, гъосул гъоб цинги мунагьги, гъос гьабулеб бугеб гӀасилъиги батанани гьаб обществоялда, кинабго обществоялда касаться гьабулебха, кинабго обществоялъе гӀаммаб зарал бахине рес бугеб. Мисал, цо чияс мунагь гьабунани, мисалалъе босунха, дун вукӀа цо гьекъолдухъан вукӀин, дун гурищха? Дун гьекъолдул вугила абун, цинги аси щибха зарал букӀин, аскӀорги зарал букӀунаро гури гъолъул. Дица гьекъана, Аллагьасде цеве гӀасиявлъунги дун ккана, мунагьги дие букӀуна, къиямасеб къоялъ гӀакъубаги диего букӀинарищха? Амма букӀуна цо-цо мунагь, дица жиб гьабиялдалъун гӀаммаб халкъго пасалъиялде ккезе рес бугеб. Цинги именно щиб бугебали нилъеца гъолъул цо дагьаб баян гьабила. Лъица гьабулеб бугебалиги баян гьабила, иншааллагьу рахӀман. Гьанже гъоб халкъалда гьоркьоб тӀибитӀизе, машгьурлъизе байбихьараб заманалда абулеб буго гӀалимзабаца щибил абун, гьеб мехалъил абулеб буго, гьеб гьесде тӀатун загьиралда гъосие опровержение гьабизе кколила, рад абула гъолда, гъосие опровержение гьабизе тӀалъулел гьеб мехалъ кинавниги чиясдаха. Цо определённый чагӀазда гуреб, киназдаго тӀалъулел гъосие опровержение гьабизе. Гьанже гьединлъидал гӀалимзабаца абулеб буго: «ومن كان مبتدعا ظاهر البدعة وجب الإنكار عليه», абуна гӀалимзабазул тӀад рекъараб рагӀи буго, гъодинаб гӀаммаб халкъалъе жиндасан пасалъи, питна, цин питнаялде халкъ ахӀулел, цинги общество питнаялде ахӀулеб, гӀаммаб халкъалъе жиндасан зарал баккулеб, зарал кколеб, цинги квешаб гӀамал, бидгӀа букӀа, бокьараб жо букӀа, загьирлъараб заманалда, загьиралда гъоб гьабизе чи лъугьараб мехалъил абулеб буго. Щиб тӀалъулебил абулеб бугеб кинавниги чиясдаха. Цинги гьеб мехалъ абулеб буго: «وجب الإنكار عليه», гьеб щивасда тӀалъулила гьесда данде, гъосде данде инкар гьабизеха. Гъов бидгӀачи вукӀин, гъов фитначи вукӀин, гъос пасалъи гьабулеб букӀин бичӀчӀизабизе обществоялда. То есть гьаб гӀаммаб халкъ гьелдаса цӀунизе букӀинеха. Гьединан абулеб буго гӀалимзабаца, хириял диналъул вацал. Гьанже гьагъалдаго релълъараб буго цойги, цинги гӀалимзабазул рагӀи, цинги жуго аварагас абурал хӀадисал руго гьелъул хӀакъалъулъ щибил абун, цинги щаклъи гьечӀеб жо бугила: «أن الرد على أهل البدع من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». Гъоб амру-нагью абураб жо буго, БетӀергьан Аллагьасги Къуръаналдаги хирияв аварагасул хӀадисаздаги кинавниги бусурманав муъминчиясда тӀад гьабураб жоха, иш, тӀад гьабураб иш. Гьеле гьеб амру-нагьюялъул баб бугила гъоб, именно гьеб амру-нагью бугила гъоб гъодинав чиясде хасго гъоб гьабиха. Гъодинан бидгӀа агьлуялде данде опровержение кьей, гъов чи мекъав вукӀин халкъалда бичӀчӀизаби, то есть гъолъул гъоб букӀуна изначально бицине ккола гъосдеха, гъос гьабулеб бугеб мекъаб ишги, гъов мекъи вукӀинги, гьелъул букӀунеб заралги обществоялъе бичӀчӀичӀеб мехалда гъоб халкъалда, гӀаммаб халкъалда загьир гьабизе гьедин тӀалъулел абун хъвалеб буго. Гьанже Гьеб бидгӀа абураб жоялъул магӀна щибил абунани, хирияв аварагасул хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, имам ХӀакимица жиндирго «Мустадрак» абураб тӀехьалда жаниб хъвала буго. Цинги хирияв аварагасул хӀадис Абу Гьурайратидасан жиб бицараб, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисха. Цо дагьаб халат гӀадин хӀадис буго дица кӀванагӀан, гъолъул магӀна бичӀчӀизабила нужеда, хадуб цинги баян гьабила, именно щиб гъолъул магӀна бугебали. Аварагас абулеб бугила, гӀалайгьиссалату вассалам: «الصلاة المكتوبة إلى التي بعدها كفارة لما بينهما», – ила абун. «والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهما». То есть, нилъеца балеб къойил щуябго как. Нилъеца цинги щибаб къойил щуябго как балеб как, рогьалил как бана къалъул какде щвезегӀан. Къалъул бана бакъани какде щвезегӀан, гьоркьоб бугеб заманалъе кафаратлъун гьабулеб БетӀергьан Аллагьас. Ай, нилъер ккараб мунагь-хатӀа, къарчанлъи, такъсир. Гьагъадинго рузман, нилъеца бараб рузман цоги рузманалда щвезегӀанги кафаратлъун гьабулел. Хадуб гьагъадинго абулеб буго Рамазан моцӀ. Рамазан моцӀалъулги гьагъадинго нилъеца цо Рамазан моцӀ, хадусеб Рамазан моцӀалда щвезегӀан кафаратлъун гьабулел. Лъие абулеб бугеб? Именно гъоб соблюдать гьабурел чагӀазе бугила гъодинан, хадуб тӀаде жубала буго хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «إلا من ثلاث», лъабго категория гӀадамазул хутӀизегӀанил абун. Лъабго категория гӀадамазул. Нужеца гьанже пикру гьабе гьеб жоялъул, диналъул вацал. Щиб-щиб категория гьеб кколеб? «إلا من ثلاث». ТӀоцевесев вугила, нилъеца мисал гьагъаб бараб какалъ, рузманалъ, ккураб кӀалалъ сунцаго эсие пайда гьабизе гьечӀо, эсие кафаратлъун эб чӀоларев чи вугила, жив БетӀергьан Аллагь хутӀун цогидаб жоялъе лагълъи гьабиялде вуссун вугев чиха. То есть, БетӀергьан Аллагьасдехун ширк гӀунтӀизабулев чи. Гьев вугила тӀоцевесев. КӀиабилевила абулеб буго хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «ونكس الصفقة». «نكس الصفقة» абурав чи вугила, «أن تبايع رجلا», жинца цо чиясулгун къотӀи гьабурав, хӀасил гъолъул ахиралда гъоб къотӀиялъе хилифлъарав, гъоб хвезабурав, хиянат гьабурав чиха. КъотӀуе хилифлъарав, магӀна бичӀчӀараби, гьабула цо определённый жоялъ къотӀи, букӀун даран-базар букӀа гъо, бокьараб жо букӀа гъо, батӀалъи гьечӀо. Чиясулгун къотӀи гьабун буго, хӀасил гъоб къотӀуда нахъа чӀечӀогунха, метерисеб къоялъ хиянат гьабулеб буго дуца эв чиясе. Муъминчиясе, муъминчи гурев чи батӀалъи гьечӀо. Лъилгун дуца къотӀи гьабун батананиги, гъоб къотӀи дуца цӀунизе ккола. ЦӀуничӀунани, гьеле гьеб лъабго категориялъул цоязда гьоркьове кколила гьев чи, жинца къотӀи хвезабурав, хиянат гьабурав чи. Гьеб бугила кӀиабилеб категория. Лъабабила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «وترك سنة», жиндир суннат тарав чийил абун. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьанже гъоб суннат тей абураб жоялъул магӀна щибха кколеб? Суннат тей абураб жоялъул магӀна бугила «الخروج من الجماعة», жамагӀаталдасан жив ватӀа кӀанцӀи. Хирияв аварагасул суннат, гӀалайгьиссалату вассалам, аслияб суннат буго, аслияб суннат буго гьаб аварагасул диналда, шаригӀаталда, БетӀергьан Аллагьасул диналда муъминзаби, бусурбаби киналго цолъи. Гьаб буго бищун важный, бищунго БетӀергьан Аллагьасги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги нилъ жинда ахӀулелъун бугеб жо. Цолъи, «واعتصموا» абулеб буго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда жаниб, гьаб дир диналда сверухъ цолъийила, рикьалаби гьаругейила абун. Гьанже эб жиндир суннат тей абурав чиясе, тей абураб жоялъе магӀна баян кьолаго абулеб буго, жамагӀаталдасан батӀа кӀанцӀулел чагӀила абунха. ЖамагӀат бикьизабулел чагӀи. Цинги жиб хӀадисги сахӀихӀ хӀадис буго имам Муслимил шартӀалда. Хадубги имам АхӀмадидасаги Абу Давудидасаги бицараб цойги риваяталда гьелъиего тӀадего гъоб хӀадисалъе гъоб мухӀкан гьабун тӀаде бицунеб буго. Гъоб жамагӀат бикьи, ай, то есть, аварагасул суннат тей абураб жо жамагӀат бикьизаби бугила, гъоб жамагӀат бикьизаби абураб жо. Щив чи вугонигийил абулеб буго жинца, или гьеб жамагӀат бикьиялъе сабаблъун жив ккун قيد شبر, цо рокьобалъул къадаралъха. Сахаб жамагӀат бикьиги, общество цинги, обществода гьоркьоб раскол гьабиги. Гьеб кӀудияб жо гьечӀищха, цо рокьобалъул къадаралъил абулеб буго, гьеб жамагӀат бикьиялъе сабаблъун ккарав чи щив чи вугонигийил абун, гьев чиясул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه» ил абун, гьев чи вугила исламалъул жиндир чӀулияб габуни бан бугеб квар. Мисал бачунеб буго, мисалалъе босун, чӀулияб мун дуца кквезе кколеб, мунги ккун вугеб гьаб исламалъул чӀолохъ жо дуда бан бугеб, гьагъаб дуца бахъун нахъе рехарав чиясул мисалалда вугила гьев чи, жинца гьеб жамагӀат бикьизабурав чи. То есть, والمراد بذلك اتباع البدع, гьаб бидгӀаялда нахъвилълъин абураб жоялъул магӀна, гьеле гьеб бугила основной магӀна гьелъул жамагӀат бикьизабейилан абун. Аллагьас цӀунаги, хириял диналъул вацал, нилъ. Цинги гьаб общество, исламияб, бусурбанаб общество бикьиялъе я рагӀудалъун, я иш-пишаялдалъун сабабалъе ккеялдасан Аллагьас нилъ киналго цӀунайги. Гьанже перейдём на факты, как говорится. Доб гьалдасан цо чамго рузманалда цебе нужеда, может, цо-цо чагӀаз ракӀалда батизеги бегьула, нилъеца гъол определённый чагӀи категория гӀадамазул рехсей гьабулагун бицун букӀана, дол батлухскиял ратаниги, цинги гъол батлухскиял гурел гьал цо идараялдасан нахъе тӀурул ругел цо определённый гӀалимзаби гъол ратаниги, гъозда релълъарал гьанир Хасавюрт ругел, Кизляр ругел, цинги гьабсагӀаталъ цӀарал ккун рехсел дица гъол нужеда цо рунал лъазе кколелъул. Героя и врага надо знать в лицо ила абун буго, гьечӀи? Нилъер героялгиха, нилъеца жододаса мисал босизе. Врагов тоже, чтоб от них остерегаться, в лицо надо знать ила абун. ГьечӀи, МухӀаммад-хӀажи? Доб мехалъ нилъеца бицун букӀана, гьаб Дагъистаналда рагъ гьабизе, фитна гьабизеха Украиналъул спецслужбабаца биччан буго 30 миллион долларил абун, гьев ахӀмакъги гьесда релълъарал цогидазегиха гъол финансировать гьабун. Нужеда цонигияс ракӀалда бугеб гьеб момент? Бихьун, нужеда кӀочон толеб буго бице-бицараб жо. Гьал моментал кӀочон тезе бегьуларо, диналъул вацал. КӀочон тезе бегьуларо, щайин абунани. Нилъеца доб мехалъ бицараб гъоб гьелеб жоялде внимание обращать гьабураб заманалда, гӀемерисев чиясда ккун букӀун батила гьас бицунеб жо щиб, 30 миллион доллар киб букӀунеб, гьев щибали лъаларев чиясе, ахӀмакъе, лъица гъоб биччалеб, ахӀмакъезе цадахъ ругел цо определённый шайкаха гъоб, цо ахӀмакъ гьечӀо ва определённый шайка буго. Гъоб лъица гъозие биччалебил абун ракӀалда ккезе кколеб букӀун батила цо-цо чагӀазда. Жакъа уже эфиралда открыто, откровенно Украиналъул спецслужбабаца цинги жодорго Верховный Радайил абула гъозул, нилъер цинги гъоб жоха, Дума гӀадинаб жоха. Россиялъул Дума букӀуна гъоб, Дагъистаналъул гъол киналго важный чагӀиги ракӀарун гьабулеб собраниялда цеве вахъун уже открыто абуна гьев чияс. Цинги Верховный Радалъул один из депутатов гьадин выступать гьавулаго гъос уже рагьун абулеб буго, то есть гьел чагӀаца доб балъго гьабулеб букӀараб, цинги бахчун гьабулеб букӀараб жо уже къватӀибе загьир гьабуна гъоз, уже гъоб тӀатун абуна гъоб, президиум абула гъоб, президиумалда гьадин гӀодор чӀараб бакӀазда рукӀана нилъер дол Турциялда ругел, Украиналда ругел, гъол цо блогерал гьечӀи, гъол Костекский, Чаринский, ну, цо чамал вугоха гъозул цӀарал хъвазе ккола цо чагӀазул. Бицинеха гъол кӀочон точӀого рукӀин. Костекский абурищ дица? Саситлинский. Цо гъас релълъарал, гьанже гъозе примкнуть гьан ругел гьал АхӀмадги, цойги цо вуго, цо щивали АхӀмадила, цинги гъозул хӀакъалъулъ гьавгъалги ракӀарун президиумалда гӀодовги чӀун гӀадамазде обращаться гьавулаго рагьун абураб сагӀат уже гъосул гъоб видеообращение буго открытый доступалдаха. Гъоб балъго бугеб жо гуро, уже открыто байбихьана гъоз гъоб гьабизе. Гъоб нилъеца, гӀалимзабаца, нилъер динияб идараялъ абураб мехалъ, гьел чагӀи руго предателал, гьел чагӀи руго ватӀанги динги биччарал чагӀи, эзе къваригӀараб жоги нилъер Дагъистаналда фитна гьабийил абураб мехалъ, гьеб жоялда цо-цо определённый чагӀи божуларел рукӀана. Гьанже божуларев вукӀарав чиясе гьеле доказательство жодоцаго дозго предоставить гьабуна доказательство. Гьес абулеб буго, дол нилъер гьаниса тӀурарал гъол жалги рагӀудор чӀезарун, гьев чи, гьев депутат кӀалъалав вуго, призывать гьарун руго гъос, гьагъаб Украиналда бугеб рагъ бергьине кканани, Россиягун гьабулеб рагъ, основной сабаб бугила гьагъаб гьагъадинабго фронт Дагъистаналда рагьи. БичӀчӀул бугеб гӀолохъаби, диналъул вацал. То есть, нилъер наша победа, говорит, зависит не только от того, что мы делаем здесь, на Украине. Также, говорит, равносильно гьагъадинабго фронт рагьизе кколила нилъеца Дагъистаналдаги илан. Дагъистаналдаги, именно Дагъистан подчеркнуть гьабулеб буго. Гьанже балайха, имеется в виду, доб рагъ бергьине кканани. Ва гъоб, опять-таки задаётся вопрос, щай именно Дагъистаналде? Гьанже нилъеца, мисалалъе босун, нилъ гӀакълу бугел гӀакъилал чагӀилъидалха анализировать гьабураб мехалъ, пикру хӀалтӀизабураб мехалъ, гъозие гьаб Россиялда жаниб дестабилизация абула хвезабизе кканани, основной гьеб кквезе толареблъун бугеб регион буго Дагъистан. Основной Россиялда жаниб дестабилизация ккезе толареб регион буго Дагъистан. Гьанже гьез щибха гьабураб? Гьез хӀалбихьана Дагъистаналда гьеле гьеб жо гьабизе. То есть определённые вылазки. Кинал гъол? То есть гьал лъица гъоб гьабулеб букӀараб? Гьабулел рукӀарал чагӀи абул руго гьале нужеда. Гьел руго тӀоцесел гъол дица цӀарал рехсарал дора Турциялда, цинги дора Саудия, лъанир Украиналда ругел, гьеле гьел дица цӀарал рехсарал блогералха. Они попытались оттудова нилъер гьаниб гьаб раскачать гьабизе. То есть гъоз гьабулеб букӀараб жо щиб букӀараб? Гъози къваран букӀана, мисал, гъоз гьабизе гьабураб цо кӀиго-лъабго мисал бачина. ХӀалбихьана гъоз Хасавюрталда гъоле гъо фитна бекьизе, нужеда ракӀалда батила, цо гостиница сверун ккуна, ахӀи-хӀур гьабуна, как говорится, не прокатило, жо ккечӀо гъозул. Хадуб щиб гьабураб? Хадуб ахӀи-хӀур бахъизабуна, дураса ягьудиял рачӀун ругила Дагъистаналда илги абун, аэропорталда кьабил гьез ккола, аэропорт захватить гьабизе ккола, гьа, рекеризарун гъоре. Гьабуна ахӀи-хӀур, рахъана, жо ккечӀо, то есть опять не прокатило. Хадуб щиб гьабураб? Хадуб гьеле нилъеда бихьараб теракт гьабуна. Мисалалъе босун, рахъун, гъоле правоохранительный органал чӀвана гъол специально, мисалалъе босун, нилъеца гъоб цебе бицунги букӀана гъоб рагъул заманалдагицин, рагъул заманалдагицин нилъ тӀаде кӀанцӀизе шаригӀаталъ ихтияр кьолареб, цинги христианазул букӀа, иудеязул букӀа, цоги-цогидазул букӀа, гъол храмазе тӀаде кӀанцӀана, гъол рухӀана, гъора ругел гъозул гъол поп ватаниги, цоги-цоги ватани чӀвана. То есть, хӀасилул калам, гьаб бакӀалда жаниб гъоб дестабилизация гьабизе основной, цо гӀадамал рагъаризаризе бегьулищинаб жо хӀалбихьана. Опять не прокатило. Гьанже щибха гьабулеб бугеб гъоз? Гъоз гъогилъидал ургъула, ва гьаб щай цоги бакӀалда гьадигӀан бигьаго гьабизе кӀолеб, гьаниб щай гъоб лъугьунареб? Значит, есть какая-то сила, значит, буго къуват Дагъистаналда, гьеле гьеб рикьиги, гьеб фитнаги, гьеб рагъги гьаб бакӀалда ккечӀого тезе хӀалтӀи гьабулеб. ХӀасилу калам, балагьараб мехалъ, гьеб къуват батана гъозда. Щиб батараб? Ия, муфтият. Гьанже пикру гьабе нилъеца. Муфтият батана. Щай гъоб элементарно рахъун нилъеда лъала, къуддиса сирругьу СагӀид Афанди вугеб заманалда, чан попытка гьабураб гъоз гьаб Дагъистаналда рагъ ккезабизе? Нужеда ракӀалда гьечӀи, чан попытка гьабураб? КӀудияс рагьун абулги букӀана, гьадинги рачӀанила, гьадинги рачӀанила, кинабго жо цӀар-цӀар ккун бицунаан рачӀарал чагӀиги, щиб гьабизецинги рачӀарал, гьеб жоялдаса цӀударлъи гьабейилан жакъа ругел машаихзабазги гьеле гьебго жо буго гьабулеб, нилъер Дагъистан, гьагъал Украиналъулги, цинги Западалъулги гьеле спецслужбабаца гьагъал предателалги хӀалтӀизарун, гьабизе бокьараб рагъ, фитна, гьагъаб жо гьукъизе хӀалтӀул руго жакъа къоялъги гьел машаихзаби. Гьеле гьебго хӀалтӀи гьабулеб буго жакъа къоялъги гьез. Гьанже гьезие къварагӀана щиб гьабизе? Дагъистан раскачать гьабизе кканани, подорвать гьабизе ккола муфтияталъулги, муфтиясулги авторитет. Опять-таки, нилъеда бихьулеб буго, для этого дол доракъ гьанир къватӀир кӀалъалел гъол балаболазухъ гӀенеккулел цо определённый дагьа-макъал ахӀмакъзаби гурин чагӀи гьечӀелъулха. Дагъистаналъул халкъ гьедин бокьа-бокьараз махсарде кквезе кӀолеб, бокьа-бокьараз балъаргъизе кӀолеб халкъ ищха бугеб Дагъистаналъул? Бугищ гьединаб халкъ нилъер? ГьечӀогури. ГьечӀеб мехалъ щиб гьабураб гъоз? Гъоз заранеего гьабун букӀана хӀалтӀи, мисалалъе босун букӀуна гъол, бокьараб цо жо гьабулеб мехалъ, дур букӀине ккола план А ила абула гъолда. КӀиабила гъоб билълъанхъичӀеб мехалъ букӀине ккола щиб? План Б. Гьебги жо ккечӀони букӀуна щиб? План С. Гьале гьабсагӀаталъ гьанже гъоз основной гьабулеб бугеб хӀалтӀи, диналъул вацал, нужеда гьадин рагьун абулеб буго дица, жакъа гьел чагӀаца гьабулеб бугеб хӀалтӀи, гьев муфтияталъулги муфтиясулги авторитет подорвать гьабизе, для того, чтобы разделить муфтият. То есть именно муфтият бикьиялъе буго бугищинаб къуват рехун гьанжеха. Именно муфтият бикьиялъе. Элъие щиб гьабизе кколеб? Опять-таки дол къватӀиса чагӀи кӀалъан жо кколарелъул, жанисан предателал ралагьизе ккола. Жанисан предателал. Жакъа ругищ гъол нилъеда рихьула? Руго гури. Муфтияталда жанирги рукӀарал, жакъа муфтияталдасан аскӀоса нахъеги ун, как будто гъо муфтиятги, гъо муфтиги, то есть гьаб данде кколаро, нижеца нижее рагьизе ккола цӀияб муфтият. Ва доб цӀияб кӀиго муфтият рагьизе кколеб букӀараб анани, СагӀид Афандиса лъаларогойищ гъо букӀараб? Гъосда кӀоларогойищ букӀараб? БукӀараби, диналъул вацал? СагӀид Афандиясда кӀолаанищ бокьанани кӀиабилеб муфтият рагьизе? Кьеха жаваб нужеца. КӀолаан. Цо рагӀи абун кӀиго гуро, 10-ги гьабизе кӀолаан гъосда. Гъос щиб абура? Щиб абура кӀудияс? Нуж муфтияталдаги муфтиясдаги аскӀор чӀа, рекъанда чӀайила абун. Абураби? Гъолъул гӀаксалда абураб цо рагӀи буги, бихьизабе, цо рагӀи гьечӀо. Жакъа дол определённый дол мунафикъзаби, гьанже гъодин абичӀогон щибха гьабилеб, нилъеца авалалда бицана хӀадис, гъол бидгӀа агьлуялъ, жодорго гъоб бидгӀа, гъоб фитна загьир гьабураб мехалъ, нилъеца гъоб гъозде данде опровержение гьабизе тӀадаб букӀунила абун, гьале дица нужеда абулеб буго. Гьелъие хӀалтӀи гьабизе нилъеда бихьана элементарно цо дагьаб цебе, нилъер Шурагьи вугев кӀудиясул гъоре киналниги Буйнакский районалда вугищинав гӀалимзаби, имамзаби, киналго духовный централда ракӀарун ругел заманги данде ккезабун, Вархиялда ракӀарул руго, киданиги устарасул гъора рихьичӀелги, киданиги рачӀине ракӀалда гьечӀелги, гьанжеялдаса рачӀине гьечӀелги, киналниги гӀадамал где-то как-то муфтиятги муфтиги данде кколарел киналниги чагӀиха. Я магӀарухъа рачӀана гъол, я гьанир Кизилюрт Хасавюрталдаса рачӀана гъол, я гьанир Махачкалалдаса рачӀана гъол, гъозие элдалъун абизе къваран букӀараб жо щиб букӀараб? Лъида бичӀчӀараб гъолдасан вывод кто сделал? Нет. Элдалъун эзие абизе бокьараб жо букӀана, то СагӀид Афандияс къуддиса сирругьу къан щула ккураб муфтият, жакъа ГӀабдулжалил Афандиясги эдинго щула ккун бугеб муфтият, гъодин гьечӀеблъи бихьизабизе къваран букӀана гъозие. Кинаб къагӀидалъ? Гъозие гьелдалъун къварараб жо букӀана, ва гьал муфтиясе щай данде кколарел, ГӀабдулжалил Афандиясе данде кколел гьал чагӀийил абураб жо гӀадамазда бихьизабизе. Гъой кӀудиявги использовать гьавунха, кӀудиявги гьоркьор рехун, цеве рехун. ХӀасил щиб ккараб? Гъо, СагӀид Афандияв цевеса анил абун, нахъе тарал ругелъул, вачӀана СагӀид Афандиясул васасги, лъуна цебе суал. Нужеда я СагӀид Афандиясищ абулел рагӀараб, яги гьале гьав цевеги ГӀабдулжалил Афандияс цеве гӀодовги вукӀун вукӀагоха. Гьас абунищ рагӀараб нужеда, нужер цониги чиясда абунищ вас муфтияталда данде хӀалтӀейил абун? Гъоз щиб гьабураб? Жаваб щиб кьураб? Я. Щиб жаваб кьураб гъоз? Дализарун бутӀругун чӀани кутул гӀадин. ЧӀани? Кьеха жаваб. ЧӀана. ТӀаде жоялъе ГӀабдулла-хӀажияс абулеб буго, жинца нужее вызов рехулеб бугила. Ва цо дагьаб гӀаги яхӀ бугев чи гӀай вахъине ккеларил тӀаде. Адаб гьабун рагӀул гъоз. Устарзабазул адаб гьабулел кутул гуро гъол. Адаб гьабулеб букӀара анани, адаб гьабулел рукӀарал анани, гьагъаб бакӀалда кӀалъазе цере рахъиналде гӀаги изну тӀалаб гьабилаан гъоз устарасул ГӀабдулла-хӀажияс тӀалаб гьабураб гӀадин. Гъос щай тӀалаб гьабураб 10 нухалъ кӀудияс аскӀове? ЧанцӀуги гьикъизеги гьикъун, изнуги тӀалаб гьабун щай вахъарав адаб гьабуларев чи, гьал адаб гьабулел щайха рахъун тӀадегун кӀанцӀун церегун кӀалъарал гъора? Цеве кӀудиявги вукӀун гьикъулеб буго. Дида лично абунила кӀудияс, муфтиясдаги мутӀигӀлъи муфтиясда нахъеги вукӀайила абун, нужер ругищила цониги чи данде хӀалтӀейила абура, ватани вахъайила тӀаде. Хириял диналъул вацал, гьеб буго цо момент. Хадуб вахъ босанани мисал, гьеле нилъер гьениб Хасавюрт вуго цо ЯхӀяила абун вуго цо. Аллагь гурхӀагил киниха абулев гьединав мунафикъасде. Аллагь гурхӀугеги гьесда киданиги. Накабазе щвараб мегежги тун, гӀалимчиясул куцги гьабун, гӀалимчийил абун гӀадамаз цевехун кӀалъалев чи. Дица гьаб щай гъодин грубо абулеб бугеб? Щайгурелъул, Дагъистаналъул муфти, тӀарикъаталъул устарасде тӀаде гьадин цевеги вахъун, микрофонги цебе ккун, гьагъав чияс гьереси бицунеб буго. ЦохӀо жинди гъоба букӀун определённо гъосул жамагӀат, цинги гъоцо муфтият данде кколарел определённый чагӀи ракӀарулел мажгитха гъо, гъоз абула жодоца гьадин хӀалтӀи гьабулел, додин хӀалтӀи гьабулел. ХӀалтӀи гьабула гъоз, единственный магьаригилъун щвараб жо чан кисинилъи гьеб буго гьезул хӀалтӀи. Гьагъаб бакӀалда жанив гьев чияс, тӀаде жо гьелъ тӀаде балагьун камераги бугеб, гьаб гӀаламалда гьагъаб жо бихьиладай, гьагъаб жо рагӀиладай абун Аллагьасукьа мискъалу заррагӀаниса хӀинкъичӀого гьереси бицунеб буго гьав чияс. Гъосухъ аскӀовги вукӀун цо кету гӀадин вуго цо переводчик, цӀарги битӀарабизин ракӀалда гьечӀо досул. Какой-то Герей вуго. Гъос буго, гъос бицараб жо перевод гьабулев. Переводчик гъосул. Гьев мунафикъас гьереси бицунеб буго. Гьав мунафикъасул переводчикас гъос гьабураб жо перевод гьабулеб буго, тӀаде жо гьелъе асаразул хӀакъалъулъгиха. Асараздасан бицараб жо нужеда вихьана. На самом деле, нужеда рагӀичӀел чӀахӀиял чагӀазда, гъол интернеталъ рукӀунарелъул бицун телин. Абулеб буго, валлагьилаха гъол асхӀаралилаги абун, как будто цо букӀунарищ щибги гуреб жо гӀадин, гьев аварагасде хурхараб, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов аварагасде жаниб гьечӀеб гъозул рокьиги, эстехун гьечӀеб гъозул уважениеги, гъоз бихьизабураб куцха гъоб. Гъол асхӀарал гъореги унила, щибали лъаларе гъоб, как будто гъоб гьечӀеб жо гӀадин бихьизабулеб буго. Цо чилаха гъва очередалдаги чӀун, 8 сагӀаталъ, пикру гьабе нужеца, 8 сагӀат очередалдаги чӀун, как бачӀила гъос гъоба. Гъова жанив цохӀониги бихьинчи гьечӀо машгиталда жанив, гьев мунго гӀадинав мунафикъ вукӀунатилха абизе тӀадеги вахъун. Щай абунани, киналго условиялги чӀезарун, центральный машгитги букӀун, гьагъабгощинаб условия ругеб бакӀалда как бачӀого щай гъов вукӀунев, аварагасул асарал рихьизарав чи, нормальный чи вукӀунатанани. Гъой щварав чияс квер борхи гъоб асаразда щварав чияс. ЩвечӀев чи хутӀичӀо гури. Как базе возможность букӀинчӀо гъоба? Нужеца пикру гьабе, нужеца пикру гьабе, гьел хӀалихьатаз гӀадамазда цереги рахъун, камералда цереги чӀун рицунел ругел гьерсазул. Гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъеца абураб, опять-таки, дестабилизация, то есть дискредитизация абула гъолда гӀурус мацӀалъ, муфтиясулги муфтияталъулги авторитет подорвать гьабизе, то есть гъозие къварагӀаралъун бугеб гъоб, Украиналъул спецслужбабаца абуралъун бугеб гъоб, фитна бекьизе биччалареб единственный орган батун буго гьазда, гьанже къварагӀун буго гъозие гьагъаб жо бикьизабизе. Гьагъаб бикьизабизе хӀалтӀул руго гьел нилъер гьел гӀалимзабиги. ГӀалимзабиги кинха абилеб? Цинги кӀудияс хъварал рагӀаби ккола, гӀалимзаби абула, Аллагь лъалел чагӀазда гӀелмуялда рекъараб гӀамал гьабун хьвадулел абун. Гьеб гӀелму, Аллагьас кьураб нур, гьелда рекъараб гӀамал гьабизе бихьинлъи букӀине ккола. Кутул гӀадин, цоял хъулухъалда хадур, цоял гӀарцазда хадур инеги ун, нилъер Дагъистанги, Дагъистаналда бугеб муфтиятги бикьизабизе хӀалтӀичӀогон. Гьеле гьел руго гьел, гьеб буго гьезие къварагӀараб жоги, диналъул вацал. Жакъа къоялъ гьеле гьезие къварагӀаралъун бугеб жо гьеле гьеб буго. Дица гьаб щай нужеда абулеб бугеб рагьун, нилъеца абичӀищха, гьел мунафикъзабаз жодорго ишал цере рилълъанхъизаризе лъугьараб заманалда, гъоз гъоб загьир гьабураб заманалда, загьир гьаби букӀинарищхале, рагьун абулеб буго, аскӀор гӀодор рукӀун гъовги руго. Гъов кӀалъан вахъун хадуб гъосие хъачӀ буго гъал АхӀмадги, ГӀалиги, гъоцоялгиха. Гъов Украиналъул спецслужбабазул чи кӀалъан вахъараб мехалъ гъосие хъачӀ балеб буго, Дагъистаналда рагъ гьабизе кколел нилъеца. Для этого, говорит, для этого гъос абулеб буго, киналниги ресурсал чӀезарун ругила, я яргъил, я гӀарцул нижеца гъозие абун. Гьелеха, хириял диналъул вацал. Гьаб бицунебщинаб жо буго, диналъул вацал, цӀодорлъи гьабизе, ккараб бакӀалда рагӀиги абизе, къварагӀараб мехалъ тӀадеги рахъизе. ХӀадурун рукӀине ккола нилъ, нилъер Дагъистанги, нилъер ВатӀанги, гьеле тушбабазул кодобе кквезе, эзухъе кьезе, эз кодоб босизе танани, метер Аллагьасда цереги, эв СагӀид Афандиясда цереги, гьесда цере рукӀарал нилъер машаихзабазда цереги, аварагасда цереги нилъ кин чӀезе ругел, гьеб буго вопрос. Гьеле гьел гӀадинал мунафикъзабаз балъаргъизе Дагъистанги, цинги нилъер, цинги динияб идараги, нилъер динги танани. Аллагьас киналго кантӀизареги, гьезул хӀакъалъулъ абулеб жо гуро дица гьеб. Гьел кантӀичӀони, къиямасеб къо кантӀичӀого рукӀаби, нилъер хӀакъалъулъ абула, нилъ кантӀизареги хӀакъаб жоялде. Гьеб хӀакъаб жо кквезе Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Цинги батӀулаб жо батӀулаб бихьараб мехалъ, нилъеца абуна, определённый жо букӀуна, загьир гьавичӀого, данде рахъичӀого, опровержение гьабичӀого тезе кколеб. Гьаб момент гуро гьеб.